시작. Karena itu 그러므로 kalau 너희가 kamu dibangkitkan 그리스도와 bersama dengan 함께 다시 Kristus, 살리심을 carilah perkara 받았으면 yang di atas, 위의 di mana 것을 Kristus 찾으라. ada. Duduk di 거기는 sebelah kanan Allah. 그리스도께서 하나님 우편에 앉아 계시느니라. 위의 Pikirkanlah 것을 perkara yang 생각하고 di 땅의 atas, 것을 bukan yang di 생각하지 bumi. 말라. Sebab kamu 이는 telah 너희가 mati dan hidupmu 죽었고 너희 tersembunyi bersama 생명이 dengan 그리스도와 Kristus di 함께 dalam 하나님 안에 Allah. 감추어졌음이라. 우리 Apabila 생명이신 Kristus yang adalah 그리스도께서 hidup kita 나타나실 menyatakan diri 그때 kelak, kamu 너희도 pun 그와 akan 함께 menyatakan diri 영광 bersama 중에 dengan Dia 나타나리라. dalam kemuliaan. 아멘. Shalom semuanya. Shalom. Bersyukur siang hari ini saya bisa menerima kesempatan untuk bisa menyampaikan firman Tuhan pada siang hari ini. 오늘 성도님들 앞에서 이렇게 말씀을 전할 수 있는 자리를 주심에 너무나 감사드립니다. Sebenarnya ketika mendengar Moksanim mau akan ke Korea, hati saya mulai dakdikduk. 목사님이 항상 한국에 가신다는 소식이 들으면 제 마음이 항상 긴장이 됩니다. Dalam hatiku berkata, oh no, pasti aku akan beritakan firman lagi pada kedua. 제 마음에는 아마 항상 어머나 제가 이제 말씀을 들어야 될 기회가 되는 거구나. Tapi hari ini saya berdiri di sini dengan keberanian daripada Tuhan dan kiranya melalui firman hari ini kita sama-sama menerima kekuatan yang selalu baru. 하지만 오늘 이 자리에 여기 앞에 서 있는 것은 하나님이 주신 힘이 있기 때문입니다. Amin. Baik, firman Tuhan hari ini yang saya akan sampaikan dengan judul Carilah perkara yang di atas di mana Kristus ada. 오늘 말씀의 제목은 그리스도가 계신 위의 곳을 찾으라라는 말씀입니다. Di dalam kehidupan kita, selama kita hidup di dunia ini, banyak orang yang mengejar kesenangan hidup yang sementara. 우리가 이 땅에 사는 동안에 많은 사람들이 잠시의 행복을 찾아갑니다. Seperti kekayaan, kesuksesan, jabatan yang tidak menjamin kehidupan yang akan kekal. 그 행복은 곧 재물, 성공, 지위 등을 추구합니다. Namun sebagai orang yang percaya, kita tidak lagi hidup untuk diri kita sendiri atau untuk kesenangan sementara. 하지만 우리는 믿는 자로서 우리는 더 이상 자신을 위해 살지 않습니다. Karena arah hidup kita adalah arah hidup yang tertuju ke atas, yang bernilai kekal di dalam Kristus. 왜냐하면 우리의 삶의 방향은 위의 것을 향하기 때문입니다. Seperti pengakuan Rasul Paulus bahwa di dalam Galatia 2:20, namun aku hidup tetapi bukan lagi aku sendiri yang hidup, melainkan Kristus yang hidup di dalam aku. 사도 바울도 똑같은 고백을 했습니다. 갈라디아서 2장 20절 말씀. 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혀나니 그런즉 이제는 내가 사는 것이 아니요. Karena kita telah mengetahui nilai hidup kita di dalam Yesus Kristus. 왜냐하면 우리는 이제 그리스도 안에 우리의 삶의 가치가 있는 것을 알기 때문입니다. Yaitu bahwa pemilik hidup kita hanyalah Yesus Kristus itu sendiri. 우리의 인생의 주인은 오직 예수 그리스도인 줄 믿습니다. Amin. Moksanim selalu mengatakan bahwa pemilik hidup kita adalah Yesus Kristus. 네, 목사님이 항상 하신 말씀처럼 우리의 삶의 주인은 오직 예수 그리스도이십니다. Dari firman Tuhan hari ini di dalam surat Kolose ditulis oleh Rasul Paulus itu sendiri ketika dia berada di dalam penjara. 골로새서의 배경은 바울이 복음을 전하다가 감옥에 갇혔을 때 쓴 편지입니다. Dan semua jemaat Tuhan pasti tahu kenapa Rasul Paulus berada di dalam penjara. 네, 감옥에 갇힌 이유는 다들 아시죠? Semua karena pemberitaan Injil kasih karunia Allah itulah dia menerima hukuman. 복음을 전하다가 기쁜 소식을 전하다가 감옥에 갇혔습니다.
Namun walaupun dia berada di dalam penjara, dia tetap memberikan kekuatan, memberikan semangat untuk jemaat-jemaat yang ia kirim surat. 감옥에 있는 것을 불구하고도 바울은 성도들에게 위안하는 편지를 썼습니다. Jemaat di Kolose dimulai dari Epafras, teman sekerja Rasul Paulus itu sendiri. 골로새 교회는 바울의 동역자 에바브라부터 시작된 교회입니다. Jemaat yang berada di dalam Tuhan, mereka yang sungguh-sungguh di hadapan Tuhan, namun di sisi lain mereka berada di dalam tekanan. 골로새 교회에 있는 모든 성도들은 하나님을 진심으로 믿는 성도들입니다. 하지만 그 중에 많은 압력을 받고 있는 성도들입니다. Banyak pengajar palsu yang mau membuat jemaat-jemaat yang percaya kepada Tuhan itu untuk berpaling daripada Tuhan. 그 시기에 많은 이단들, 많은 거짓 교사들이 와서 많은 성도들의 마음을 희어지게 만드는 거짓 선지자들이 많았었습니다. Untuk itulah Rasul Paulus menulis surat, memberikan mereka semangat, kekuatan agar mereka tetap bertahan di dalam pengajaran yang benar, yaitu di dalam Injil itu. 그래서 이 소식을 알고 나서 사도 바울이 골로새 교회들에게 이 편지를 특별하게 썼습니다. Rasul Paulus menekankan bahwa kita telah dibangkitkan bersama dengan Yesus Kristus. 사도 바울이 우리는 그리스도와 함께 다시 부활하셨다고 강조했습니다. Dan sampai sekarang kita adalah orang-orang yang memiliki hidup yang baru di dalam Yesus Kristus. 지금도 우리는 예수 그리스도와 함께 새로운 삶을 얻었습니다. Dan kalau kita lihat kembali bagaimana hidup kita sebelum percaya kepada Tuhan, 우리가 우리의 옛날 모습, 그리스도를 알지 못할 때 그 모습을 볼 때에 kita adalah orang yang jauh daripada Tuhan. 하나님과 멀리 떠나져 있는 사람들이었습니다. Kita yang meninggalkan Tuhan dan yang memusuhi Tuhan. 우리가 하나님을 떠났고 우리가 하나님을 원수라고 생각했었습니다. Tetapi oleh dirinya sendiri dia memperdamaikan kita di dalam Yesus Kristus. 하지만 하나님의 자신을 통해 하나님의 아들 예수 그리스도를 통해 우리는 이제 하나님과 화목하게 되었습니다. Sehingga kita bisa kembali memiliki hubungan bersama dengan Tuhan. 그래서 우리는 다시 하나님과 함께하는 관계가 이어졌습니다. Di dalam Roma pasal 5 ayat yang ke-8 mengatakan bahwa akan tetapi Allah menunjukkan kasih-Nya kepada kita oleh karena Kristus telah mati untuk kita ketika kita masih berdosa. 로마서 5장 8절의 말씀을 보면 우리가 아직 죄인 되었을 때에 그리스도께서 우리를 위하여 죽으심으로 하나님께서 우리에 대한 자기의 사랑을 확증하셨느니. Kata menunjukkan kasih-Nya artinya bahwa sesuatu inisiatif atau tindakan yang Allah lakukan untuk kita. 이 말씀에 있는 자기의 사랑을 확증하셨다라는 뜻은 하나님의 자발적으로 하나님의 뜻을 통해서 우리를 사랑하셨습니다. Oleh kasih-Nya itulah dia menggantikan kita, orang yang harusnya mati, orang berdosa. Dia menjadi pengganti agar kita bisa dimenangkan. 이 사랑을 덕분에 우리가 죽었어야 되는 우리가 예수님이 우리를 위해 죽으셨습니다. Dan oleh kasih itu jugalah yang membuat kita bisa bersekutu bersama dengan Tuhan. 그 사랑을 인해 우리도 함께 하나님과 함께 할 수 있는 자가 되었습니다. Kita telah menerima kasih Allah yang mendamaikan kita, orang yang berdosa. 우리를 화목하게 하는 하나님의 사랑을 받았습니다. Untuk itulah kita bisa mengenal Yesus Kristus itu
sebagai Tuhan dan Juru Selamat di dalam kehidupan kita. 그래서 이 사랑을 인해 우리는 하나님을 더욱더 알 수 있게 하셨습니다. Di dalam Kolose pasal 1 ayat 26 sampai ayat yang ke-27, yaitu rahasia yang tersembunyi dari abad ke abad dan dari turunan ke turunan, tetapi yang sekarang dinyatakan kepada orang-orang kudusnya. Kepada mereka Allah mau memberitakan betapa kaya dan mulianya rahasia itu di antara bangsa-bangsa lain, yaitu Kristus ada di tengah-tengah kamu, Kristus yang adalah pengharapan akan kemuliaan. 골로새서 1장 26절에서 20절 말씀처럼 이 비밀은 만세와 만대로부터 감추어져 있던 것인데 이제는 그의 성도들에게 나타났고 하나님이 그들로 하여금 이 비밀의 영광이 이방인 가운데 얼마나 풍성한지를 알게 하려 하심이라. Kita telah mengetahui rahasia, yaitu Yesus Kristus yang ada di tengah-tengah kita. 우리는 그리스도가 우리와 함께하는 이 비밀을 알게 되었습니다. Untuk itulah bahwa hanya di dalam Dia, yaitu Yesus Kristus, tersembunyi segala harta hikmat dan pengetahuan. 그러나 오직 그의 안에서만 많은 지식과 많은 지혜를 감추어져 있습니다. Di sini kata segala menunjukkan bahwa kelengkapan atau kecukupan hanya ada di dalam Yesus Kristus. 이 말씀에 있는 모든 것을 감추어져 있다는 뜻은 예수님 안에 다 충분케 하게 하셨다는 뜻입니다. Yesus Kristus adalah segalanya bagi kita. 예수 그리스도는 우리의 모든 것입니다. Amin. Yesus Kristuslah yang menjadi sempurna di dalam kehidupan kita. 예수 그리스도로만 우리는 우리의 완전하십니다. Oleh karena Yesus Kristus adalah segalanya di dalam kehidupan kita, Tuhan mau kita tinggal dan berakar di dalam Dia. 그리스도가 우리의 모든 것이기 때문에 우리는 이제 그의 안에 뿌리 내리어야 합니다. Karena apa? Karena kita telah menerima Yesus Kristus. 왜 그러냐면 우리는 이제 예수님을 받았기 때문에 이제 그리스도 안에서 뿌리 내려야 합니다. Di dalam Kolose pasal 2 ayat yang ke-6 mengatakan bahwa kamu telah menerima Kristus Yesus Tuhan kita. Karena itu hendaklah hidupmu tetap di dalam Dia. 골로새서 2장 6절 말씀. 그러므로 너희가 그리스도 예수를 주로 받았으니 그 안에서 행하되 Hendaklah kamu berakar di dalam Dia. 그 안에 뿌리를 박으며 Ya, seperti pohon yang memiliki akar yang kuat dan akar itu yang menjadi penopang pohon itu agar tidak jatuh. 큰 나무가 있습니다. 이 큰 나무가 아주 단단한 뿔이 있습니다. 그 뿌리통에 이 나무는 든든하게 설 수 있습니다. Demikian juga kita jemaat Tuhan. Ketika kita berakar dan bertumbuh di dalam Kristus, 우리도 이 큰 나무처럼 예수 그리스도 안에 뿌리 내리고 예수 그리스도 안에 자라나게 되면 Yesus Kristus yang adalah penopang hidup kita, 예수 그리스도가 우리의 삶의 기둥이 되시며 maka kita tidak akan mudah goyah oleh keadaan apapun. 우리는 절대로 쉽게 흔들릴 수가 없습니다. Karena kita tahu bahwa hanya di dalam Yesus Kristus sajalah kita bisa mampu melakukan segala sesuatu. 왜냐하면 오직 그리스도 안에서만 우리가 모든 것을 할 수 있을 줄 믿습니다. Amin. 아멘. Karena kita telah dibangkitkan bersama dengan Kristus, 이제는 우리가 그리스도와 함께 다시 살리게 하셨을 통해 kita dipanggil untuk mengarahkan hidup kita. 이제 Kita dipanggil untuk mengarahkan hidup kita pada perkara yang di atas.
그래서 이제 우리도 이 땅의 것이 아닌 위의 것을 찾으라고 우리를 부르셨습니다. Di dalam firman Tuhan yang tadi kita baca bahwa carilah perkara yang di atas, bukan yang di bumi. 오늘 본문처럼 우리는 위의 것을 찾으라고 말씀하셨습니다. Kata mencari perkara yang di atas artinya bahwa 위의 것을 찾으라라는 말씀의 뜻은 memandang dan memusatkan hati kita dan pikiran kita, hidup kita kepada Tuhan. 우리의 마음과 우리의 눈과 우리의 모든 삶이 오직 그걸로 향하여 살아야 합니다. Memandang sesuatu yang bernilai kekal di dalam kerajaan Allah. 영원한 가치를 가지고 있는 그 위의 것을 보아야 합니다. Lalu kalau kita bertanya bagaimana kita dapat memikirkan hal-hal yang di atas? 그러면 우리는 어떻게 위에 있는 것을 찾을 수 있습니까? Yaitu dengan menemukan nilai-nilai kekal yang dari Allah. 우리가 하나님에 있는 영원한 가치를, 하나님 안에 있는 영원한 가치를 찾을 수 있어야 됩니다. Dengan memelihara hubungan pribadi kita bersama dengan Tuhan. 하나님과 함께하는 hubungan을 지켜야 합니다. Dengan memikirkan hal-hal yang benar sesuai dengan kehendak Allah. 하나님의 뜻을 맞는 생각도 해야 됩니다. Demikian juga seperti yang dikatakan oleh Rasul Paulus kepada jemaat-jemaat yang ada di Kolose. 네, 사도 바울이 골로새에 있는 성도들에게 말씀하시는 것랑 똑같습니다. Dia mengajak mereka untuk mencari hal-hal yang di atas, di mana Kristus ada. 성도들에게 그리스도가 거하시는 위의 곳을 찾으라고 계속 강조했습니다. Dia mengingatkan mereka untuk memikirkan hal-hal yang kekal, hal-hal yang surgawi, bukan yang duniawi. 그 위의 곳은 바로 영원한 것을 계속 생각하라고 하시고, 그리고 육신적인 일들을 생각하지 말아야 하는 뜻입니다. Karena kita tahu bahwa Kristus telah mati untuk kita. 왜냐하면 그리스도가 우리를 위해 죽으셨습니다. Dan hidup kita tersembunyi bersama Kristus. 그리고 우리의 삶은 그리스도 안에 감추어져 있습니다. Sehingga saat ini kita hidup bukan mengikuti apa keinginan saya. 그래서 우리는 이제부터 우리 자신을 원하는 대로 살면 안 됩니다. Kita hidup bukan mengikuti keinginan duniawi. 세상을 원하는 것 따라서 살면 안 됩니다. Namun kita hidup menurut roh di dalam Kristus Yesus. 오직 그리스도 안에 있는 그 성령을 따라서 살아야 됩니다. Karena sebab jika kamu hidup menurut daging, kamu akan mati, tetapi jika oleh roh kamu mematikan perbuatan-perbuatan tubuhmu, kamu akan hidup. 왜냐하면 말씀에 있는 것처럼 우리가 육신적을 따라가면 바로 죽게 되고, 근데 만약에 영적을 따르면 바로 살게 됐다는 말씀이 있습니다. Kita adalah orang percaya, anak-anak Allah yang hidup dalam pimpinan roh Allah. 우리는 하나님의 자녀들이고 하나님의 인도하심을 따라가는 믿는 자들입니다. Karena kita adalah anak Allah, maka kita juga adalah ahli waris dari perjanjian Allah itu sendiri. 우리가 하나님의 자녀이기 때문에 하나님의 언약의 우리도 하나님의 언약의 상속자로 부르셨습니다. Dan saya percaya bahwa kita jemaat Tuhan, kita adalah orang-orang yang hidup dalam pimpinan roh Tuhan. 하나님의 거룩한 성도들이기 때문에 우리는 항상 하나님의 인도하심을 따라가는 사람인 줄 믿습니다. Karena kita percaya bahwa hidup kita adalah hidup untuk Tuhan.
우리의 삶은 오직 하나님을 위한 삶인 줄 믿습니다. Satu-satunya cara agar kita bisa melihat hidup kita dengan jelas, bagaimana setiap hari kita menjalani hidup kita, 우리가 우리 삶을 얼마나 하나님과 함께하는 삶을 볼 수 있는 방법이 있습니다. yaitu dengan berfokus pada Kristus. 그 방법은 바로 그리스도로 집중하는 삶이 되면 됩니다. Karena Kristus adalah siapa? 왜냐하면 그리스도가 누구십니까? Kristus adalah pemilik hidup kita. 그리스도는 우리의 주인이시기 때문입니다. Kristus yang adalah pemilik hidup kita. Dia yang telah mati, dia yang telah dibangkitkan agar kita bisa memperoleh hidup yang kekal di dalam Kristus. 우리 삶의 주인 그리스도는 우리를 위해 죽으셨고 우리를 위해 부활하시고 승리하셨습니다. Kita yang dahulunya mati, 우리도 원래는 죽었던 사람들입니다. namun bersama dengan Kristus kita memperoleh hidup yang kekal. 하지만 이제는 그리스도와 함께 영원한 삶을 얻게 되었습니다. Dan kita adalah jemaat Tuhan yang percaya bahwa jika kita mati bersama dengan Kristus, kita juga percaya bahwa kita hidup bersama dengan Kristus. 그래서 만약에 우리가 그리스도와 함께 죽었다는 사실을 믿으면 우리는 그리스도와 함께 부활하는 것도 믿으실 줄 믿습니다. Amin. Dan sebagai orang yang percaya kepada Yesus Kristus, yang harus kita pandang setiap hari di dalam kehidupan kita adalah Yesus Kristus itu sendiri. 그리스도를 믿는 자로서는 우리는 매일매일 바라봐야 한 가지는 오직 예수 그리스도뿐입니다. Di dalam 1 Petrus 1 ayat 21 mengatakan bahwa oleh Dia kamu percaya kepada Allah yang telah membangkitkan Dia dari antara orang mati dan yang telah memuliakannya sehingga imanmu dan pengharapanmu tertuju kepada Allah. 베드로전서 1장 21절 말씀. 너희는 그를 죽은 자 가운데서 살리시고 영광을 주신 하나님을 그리스도로 말미암아 믿는 자니 너희의 믿음과 소망이 하나님께 있게 하셨느니라. Iman dan pengharapan kita tertuju kepada Kristus yang telah membangkitkan kita. 우리의 믿음과 소망은 오직 우리를 부활하게 하신 그리스도 안에 있어야 합니다. Dan Yesus Kristus yang telah mati dan bangkit itu sekarang sedang duduk di sebelah kanan Allah yang Maha Tinggi. 우리를 위해 죽으시고 부활하신 예수 그리스도는 하나님의 우편에 앉아 계신 분입니다. Di sini duduk di sebelah kanan Allah menandakan suatu otoritas atau kehormatan dari penyelesaian Kristus akan pekerjaan penebusannya. Kedudukan Kristus di sebelah kanan Allah menandakan bahwa otoritas atau kehormatan dari penyelesaian Kristus dari pekerjaan penebusannya. 하나님의 우편의 보좌에 앉아 계신다는 뜻은 예수님의 그 직분과 권세를 말씀하는 뜻입니다. Dan dengan hati yang tertuju, kita dapat memandang Yesus Kristus yang ada di atas sana. 그래서 우리도 예수 그리스도가 그 위에 앉아 계신 것을 생각하면서 우리의 마음도 그것을 바라봐야 합니다. Dan kita percaya bahwa kita adalah orang-orang yang hidup bersama dengan Kristus. 우리는 예수 그리스도와 함께 사는 자들인 줄 믿습니다. Bersama dengan Kristus artinya bahwa hubungan pribadi kita yang erat dan identitas kita yang baru di dalam Kristus. 이제 우리는 그리스도와 함께하는 삶이 되었습니다. 그리스도와 함께하는 삶은 우리는 새로운 신분과 새로운 삶이라는 뜻입니다. Dan oleh bersama dengan Kristuslah kita menerima berkat rohani dan hidup yang kekal. 그리스도와 함께하는 삶을 통해 우리는 영적인 축복과
영원한 삶을 얻게 된다는 뜻입니다. Dan kita adalah orang-orang yang hidup bukan mengikuti apa kata dunia, melainkan kita harus hidup berbeda dari dunia. 그래서 우리는 세상 사람들처럼 살지 말고 세상 사람들과 다르게 살기를 소망합니다. Kita telah menemukan identitas kita yang baru hanya di dalam Yesus Kristus. 우리의 새로운 신분증은 오직 그리스도 안에 있습니다. Dan di dalam Yesus Kristus juga kita mengetahui tujuan akhir dari hidup kita. 그리스도 예수 안에 있으면 우리의 마지막 목적을 알 수 있습니다. Yaitu bersama dengan Kristus dalam kemuliaannya. 그거는 바로 그리스도와 함께 영광 중에 나타나는 것입니다. Karena hidup kita adalah hidup bagi Kristus. 우리의 삶은 오직 그리스도를 위해 삶이기 때문입니다. Di dalam Roma pasal yang ke-14 ayat yang ke-8 mengatakan bahwa sebab jika kita hidup untuk Tuhan, dan jika kita mati untuk Tuhan. Jadi baik hidup atau mati kita adalah milik Tuhan. 로마서 14장 8절 말씀처럼 우리가 살아도 주를 위해 살고 죽어도 주를 위해 죽나니 그러므로 사나 죽으나 우리가 주의 것이로다. Dan saya percaya bahwa kita jemaat Tuhan, kita juga bisa memiliki pengakuan bahwa hidupku sekarang adalah hidup untuk Tuhan. 그러나 우리도 하나님의 백성으로서 이 같은 고백을 하면 좋겠습니다. Begitu juga dengan matinya kita adalah untuk Tuhan. 주를 위해서 살고 죽어도 주를 위해서 죽는 우리의 고백이 됐으면 좋겠습니다. Karena kita adalah milik Kristus. 왜냐하면 우리는 그리스도의 것이기 때문입니다. Kristus yang menebus kita daripada dosa. 예수 그리스도가 우리를 죄에서 해방하게 하셨습니다. Kristus yang memerdekakan kita. 그리스도가 우리를 해방하게 하셨습니다. Dan Kristus yang mendamaikan kita, orang yang tidak layak di hadapannya. 그리스도가 우리를 화목하게 하셨습니다. Dengan cara apa ia telah membayar semua itu? 어떤 방법으로 예수 그리스도가 우리의 죄 값을 다 내셨을까요? Yaitu dengan darahnya yang mahal, yaitu darah Yesus Kristus itu sendiri. 오직 그의 가치 같은 보혈을 통해 우리가 죄 사함을 받았습니다. Amin. Sehingga sampai sekarang pun kita selalu mengucap syukur akan keselamatan yang kita terima. 그래서 우리 삶을 매일 이 구원의 축복을 인해 감사해야 합니다. Karena kita adalah orang-orang yang berbahagia di dalam Kristus. 왜냐하면 우리는 그리스도 안에서 행복을 찾는 자들인 줄 믿습니다. Amin. Karena pengharapan kita ada pada Yesus Kristus. 우리의 소망은 오직 그리스도 안에 있습니다. Pengharapan kita bukan ada pada hal-hal yang duniawi yang membuat kita senang untuk sementara. 우리의 소망은 일시적인 세상의 행복 안에 있지 않습니다. Tetapi berada di dalam Kristus, di mana kita menemukan arti hidup kita yang sebenarnya. 그 참 행복은 오직 예수 그리스도 안에 있습니다. 그 안에는 Karena kita adalah warga kerajaan surga. 왜냐하면 우리는 하늘나라의 백성이기 때문입니다. Di dalam Filipi 3:20 mengatakan bahwa karena kewargaan kita adalah di dalam surga, dan dari situ juga kita menantikan Tuhan Yesus Kristus sebagai juru selamat. 빌립보서 3장 20절 말씀. 그러나 우리의 시민권은 하늘에 있는지라 거기로부터 구원하는 자 곧 주 예수 그리스도를 기다리노니. Kewargaan kita adalah di dalam surga. 우리의 시민권은 오직 천국에 있습니다. Amin. Biasanya kalau kuliah di KDSI, Moksanim selalu memberikan
suatu contoh. 네, 그 가데시의 목사님이 강의를 하시는데 강의하실 때마다 예를 드는 거는 항상 하셨습니다. Moksanim selalu bilang, saya adalah orang Korea. 목사님이 항상 하신 말씀은 나는 한국인입니다. Dan sekarang saya hidup di Indonesia. 하지만 인도네시아에 살고 있습니다. Sekalipun saya berada di Indonesia, 네, 제가 인도네시아에 있지만 kewargaan saya tetap adalah warga Korea. 제 신분은 똑같이 한국 신분입니다. Demikian juga kita sekalipun kita sekarang hidup di dunia ini, 우리도 그렇습니다. 이 세상에 살지만 kewargaan kita adalah di dalam surga. 우리의 시민권은 오직 하늘에 있습니다. Amin. Kita adalah warga kerajaan Allah. 우리는 우리는 천국의 백성입니다. Yang telah dipilih dan dikuduskan oleh Kristus itu sendiri. 하나님이 선택하셨고 하나님이 우리를 거룩하게 하셨습니다. Sehingga sampai sekarang ini kita bisa ada semua karena kasih Allah, kasih karunia Tuhan itu di dalam kehidupan kita. 그래서 지금까지 우리가 살아갈 수 있다는 사실은 오직 하나님의 은혜가 우리 안에 있기 때문입니다. Dan saya percaya kita semua jemaat Tuhan untuk tetap berada di dalam kasih karunia Yesus Kristus. 그래서 모든 성도들이 매일매일 그리스도의 안에 있는 그 은혜 안에서 살아가기를 소망합니다. Amin. Kesimpulan daripada firman Tuhan hari ini, sebagai jemaat Tuhan, saya mengajak kita semua agar kita bisa sama memiliki pengakuan Rasul Paulus. 오늘의 결론은 모든 성도들이 바울처럼 똑같은 고백을 하셨으면 좋겠습니다. Aku melupakan apa yang telah di belakangku dan mengarahkan diri kepada apa yang di hadapanku. 나는 뒤에 있는 것은 잊어버리고 앞에 있는 것을 잡으려고. Dan saya mengajak kita jemaat Tuhan agar kita mengejar kebahagiaan sejati di dalam Kristus. 우리도 항상 그리스도 안에 있는 그 참 행복을 쫓아가는 사람들이 됐으면 좋겠습니다. Dengan tertuju hanya kepada Kristus dan berlari menuju tujuan yang kekal untuk memperoleh hadiah yaitu mahkota kehidupan di dalam Kristus Yesus. 그리고 표대를 향하여 그리스도 예수 안에서 하나님이 위해서 부르신 부름의 상을 위하여 달려가는 사람들이 되기를 소망합니다. Amin. Dan sampai akhir kita bisa menjadi orang yang tetap teguh berdiri di atas dasar iman, berjalan bersama dengan Tuhan. 그리고 마지막 때까지 우리는 그리스도 위에 든든히 서고 살아갔으면 좋겠습니다. Amin. Amin. Sekian daripada firman Tuhan pada siang hari ini. Mari kita berdoa. 기도드리시겠습니다. Segala pujian syukur hanya bagimu, Yesus Kristus, pemilik hidup kami. 우리의 삶의 주인 되시는 예수 그리스도를 찬양합니다. Ajarlah kami agar setiap hari kami selalu memandang Engkau, Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. 저희가 매일매일 오직 예수 그리스도, 우리 구주가 되신 예수 그리스도를 바라볼 수 있도록 저희를 늘 가르쳐 주시옵소서. Terima kasih Engkau telah melayakkan kami, orang-orang yang tidak layak di hadapan-Mu. 저희가 보잘것도 없는 사람들인데 하나님이 우리를 사여 주셨습니다. Dan kiranya melalui firman-Mu kami memperoleh kekuatan yang selalu baru, agar dengan iman kami berjalan bersama dengan Engkau. 저희가 매일매일 하나님 안에 새로운 힘을 얻게 하시고 매일매일 하나님과 함께하는 삶이 되게 하여 주시옵소서. Terima kasih ya Tuhan, di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. 감사드리며 주 예수 그리스도의 이름으로 기도합니다. Amin. 아멘.